Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom, amang inang, parhorasan ma di hamu saluhutna, salam Suneidesis. Jangan lupa untuk berdoa syafaat, kita saling mendoakan, memuji Tuhan, dan mendengarkan firman Tuhan. Malum angka sahit, tarapul arsak ni rohamuna, diparrohai hamu na marlas ni roha, amanami, inanami naung matua naung suda gogo, Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Hata ni Tuhanta 2 Timotius 1 ayat 7. Ai dilehon Debata do tu hita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangarajaion diri, ndada tondi hatahuton. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih, dan ketertiban. Demikian firman Tuhan, tiga hal, amang inang, boleh kita hidupi satu hari ini dalam aktivitas kita. Yang pertama, roh kekuatan. Amang inang, molo tung adong pe angka arsak ni roha na mambaen sipata mandele ho, adong angka parsorion, pergumulan, membuat kita, ya, sedih, membuat kita galau dan lain sebagainya. Biarlah kiranya Roh Tuhan memotivasimu, memberimu kekuatan untuk menghadapi setiap pergumulanmu. Amin. Aha pe nuaeng na masa di ngolum, Tondi ni Tuhan i ma na margogoihon ho mangadopi saluhutna i. Unang marsak, unang mabiar, unang tumatangis ho, alai pangido ma Tondi ni Debata i ma tondi hagogoon i. Amin. Itu yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu, saudara-saudara, kasih. Amang inang, biarlah kasih yang kita terima di dalam Kristus Yesus mendorong kita untuk menunjukkan kasih kita, holong ni rohanta maradophon donganta, maradophon tetangga, maradophon keluarga, dan lain sebagainya. Ai jotjot do, ai jotjot do, di tingki ro angka sitaonon, arsak ni roha, gabe ndang olo hita mangulahon holong ni roha. Adong parungkilon, gabe ndang adong rohanta laho patuduhon holong ni roha i. Hape tangkas do taboto, uju mardosa do hita, dihaholongi Debata hita marhite hamamate dohot haheheon ni Kristus Jesus i. Maka apapun satu hari ini yang sedang kau hadapi, janganlah kiranya kasihmu, holong ni roham, lemah. Lam patuduhon ma naung diasihi Debata ho marhite Kristus Jesus. Patuduhon ma i maradophon donganmu sakarejo, maradophon angka anggotam, dohot maradophon keluarga dan lain sebagainya. Itu yang kedua. Yang ketiga, roh ketertiban. Amang inang, roh ketertiban. Seakan-akan, ya, seakan-akan kalau misalnya kita masyarakat Batak ini kok jauh dari yang namanya ketertiban, ya, amang inang. Apalagi kalau pesta, walah, luar biasa, Bapak, saudara-saudara. Tidak ada lagi ketertiban. Makan berebut, makan ribut, berdoa, makan ribut. Udah dibilang pun, diingatin pendeta atau sintua supaya berhenti dulu sejenak, mananggui jagal mau dan lain sebagainya. Amang inang, roh ketertiban itu penting dalam kehidupan kita. Pun sedang menghadapi masalah, jangan grasak-grusuk. Tertiblah menghadapi pergumulanmu. Unang pintor lomos, unang pintor bohas, dan lain sebagainya. Maka, ketika kita menghadapi pergumulan, masalah, tantangan dengan ketertiban, kita bisa menghadapi semuanya itu dengan pikiran yang bagus, ya, keputusan yang mantap, dan lain sebagainya. Bapak, Ibu, saudara-saudara, selamat menghidupi firman Tuhan satu hari ini dalam aktivitasmu. Tuhan memberkati. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen.